Amigos, bienvenidos a un nuevo video del día de hoy. Oigan, los saludo con mucha energía, con mucho gusto, con mucha euforia, porque ya tenía días sin grabar en YouTube. Y ustedes saben que YouTube es mi templo, es mi casa, es mi vida. Yo los amo la comunidad que tenemos por acá, porque siento que es como que más íntima. O sea, te cuenta que somos como que mejores amigos tú y yo. Así que agradezco mucho que estés aquí en este video conmigo. Y bueno, a pesar de que yo estoy sola aquí en mi casa, en mi cuarto, en el estudio, yo no me siento completamente sola, porque sé que a través de esa pantalla tú me estás viendo y también estás pensando como, Yulet, cuéntame más, platícame más, y eso me emociona mucho, amigos, porque veo sus comentarios así, sus mensajitos que me dicen como que duren más tus videos, porque siento como que estoy ahí. Amigos, gracias, se siente bien bonito, voy a llorar. Oigan, pues el día de hoy traemos otro video patrocinado por nuestro Sugar Shein. Ya saben que el Sugar Shein es súper buena onda y nos deja un código de descuento, nos manda cositas, también nos deja el código de búsqueda para agarrar las piezas que ustedes les van a aparecer aquí en pantalla, pues más fáciles. Todo esto que ustedes van a ver en este video, porque es un haul, pero no cualquier haul. Déjame decirte que es un haul de pijamas, baby. Y tú sabes que yo hago muchos como Get Ready With Me y siempre salgo con pijamas, pero siempre salgo ya con las mismas, loco. Entonces cuando llegó esta oportunidad de esta colaboración de puras pijamas Asterix de Shein, yo dije, obviamente sí, baby, claro que sí, porque ya no quería aparecer como retrato ahí de siempre enseñarles las mismas pijamas al principio de los Get Ready With Me, pero bueno, ya no será así porque nuestro Sugar Shein es bien buen pedo. Entonces, pues bueno, amigos, este haul es de pijamas, estoy muy emocionada por eso, que a pesar de que a lo mejor ustedes dirán, Juliet, pero me encanta más la ropa normal, pero créanme que también se siente bien bonito cuando te vas a dormir. Bueno, a ver, al menos a mí, yo sí, mi ritual para descansar, para dormir, es me baño, me pongo crema rica, exfolio mi cuerpo, me lavo mis dientitos, me pongo perfume, me pongo una pijama linda y me acuesto a ver YouTube. Así es como que mi ritual. Entonces, pues bueno, por eso siento que sí es importante como que también tener ropita linda. Y no les voy a negar, de repente ando con la del PRI, con la del PAN, bueno, no específicamente, sino que traigo camisas arriba, pues X, o sea, que se ven feas, la neta, pero son cómodas y yo lo entiendo. Pero ¿qué opinas si las cosas que te voy a mostrar son cómodas, están bonitas, se ven aesthetic, se ven instagrameables? Entonces, pues bueno, ya para no hacer más larga esta intro, vamos a empezar con este video. Amigos, o sea, no, ¿de qué me hablas con esta pijama? No sé si la alcancen a ver bien, pero vean. Baby, son puros como leopardos, ¿no? Son leopardos, pero me gustó muchísimo el color amarillo. O sea, está hermosa. La neta sí está súper cómoda y creo que se ve muy linda. O sea, de verdad que este color me fascinó. Y fíjate que de esta marca ya había visto yo en otras ocasiones, pero nunca me había atrevido a pedir, y en esta ocasión pedí bastantes de esta marca y ya les había comentado que siento que este color me va muy bien, amigos. De verdad que voy a empezar a pedirme cosas amarillas, o sea, porque neta lucen súper bien y me siento linda. O sea, guau. Oigan, la neta, a ver, les voy a ser muy honesta. Esta la pedí porque yo soy fan de las alucines y son como que botitas, sombreros, onda así como que vaquera, cowgirl. O sea, está perra y me gustó muchísimo el tono así como que rosadita, muy girly. Oigan, pero yo pensaba, bueno, a ver, no me molesta, pero yo pensaba que iba a ser como que de la misma textura que la anterior, o sea, así como de sedita. No es de sedita, que de hecho me gusta más que sea esta tela, o sea, no sé, siento que es como de una camisa como de algodón. La verdad es que se siente muy rica y me atrevo a decir que siento que me gusta más, porque yo ya he tenido como así de sedita y a veces siento que no me puedo estirar, o sea, porque yo duermo como así, no sé cómo explicarte, formando un 4 pero boca abajo, así yo duermo. Entonces con la de seda como que me siento que tengo que arremangármela para poder levantar la pierna, y con esta no, mira, hasta te puedo hacer una patada y todo muy bien. Me gustó. Ay, amigos, esta me súper encantó. Me siento Lupita Villalobos. ¡Auch! Amigos, me siento una princesa.
Oigan, esta es la marca Loubet, ahí en Shein. También es de mis favoritas. Es muy, muy cómoda. Es muy linda. Los diseños son muy lindos. Este, por ejemplo, es... O sea, traía las tres piezas. Traía esta bandita para... Según yo es para el cabello, ¿no? Traía esta parte de arriba. Siento que está cool. Ahí trae la etiqueta. Siento que está padre porque aquí donde yo vivo hace mucho calor. Entonces, yo de repente sí duermo de que en top o así en vestidito en bata. Y vean los pantalones. Están demasiado lindos, amigos. Y me puedo mover. O sea, de verdad que sí me puedo mover porque me gusta mucho que la parte de abajo, tanto la de abajo como la de arriba, estén sueltitas para yo poder moverme. Pero neta, con con esta pijama ni parece que... O sea, no sé si me explico. O sea, siento que me veo muy bien como para ir a una fiesta de disco. Qué bonito, el tono me encantó. Es como un melón. Casi no tengo cosas de color melón, oye. A ver si, no, pues no sé, me compro más cosas así porque sí siento que es un tono que me va y no lo he sabido aprovechar, desgraciadamente. Amigos, ¿qué opinan de esta? Creo que esta se ha vuelto de mis favoritas. Neta que sí. Oh my god, amigos. ¿Les dije o no les dije? Me encargué cosas potentes como esta bata. Amigos, siento que esta bata se ve fina, se ve cara. Vean, los leopardos. Es que no les he contado, o no sé si les he contado, pero yo cuando era más chavita, o sea, yo tenía una obsesión por los leopardos. O sea, me encantaban los leopardos. Que sí les dije, ¿no? Que hasta mi vestido de 15 años llevó leopardo. ¿Qué onda con eso, Juliet? O sea, vean, está larguita la bata, está cute, está linda. Siento que hasta se ve perra. Siento que se ve de esas personas que tienen dinero y que son exóticas, extravagantes. O sea, siento que doy esa vibe. Pues yo no soy millonaria ni millonaria, baby, pero doy la vibe, ¿no? Y ustedes de que, no, la neta no, Juliet. Oigan, me gustó. O sea, siento que está padre de repente que quieres hacerte el desayuno y todavía no te quieres cambiar, nada más te pones la bata y empiezas a hacer tu huevito, tus hot cakes a un estilo muy cara, muy fina. Oh my god, oigan, discúlpenme, pero para mí es una cosa demasiado sexy. O sea, si pues tú duermes con tu pareja, ponte esto. Cómprate esto para que te veas radiante desde que te levantas. Porque, amigos, la tela, wow, se siente rico. Es como de sedita, pero se siente tan deli y me encantó. O sea, de verdad que me encantó. La parte de adelante tiene como que estos detalles. Perdón por todo el mugrero. Ignoren el mugrero, es que estoy aventando todo. Tiro, me acomodo y pongo. Pero vean lo bonito que está. Oye, pero no creas que nada más viene así. Oigan, de hecho, o sea, siento que ese es un vestido... bueno, una pijama que puedes utilizar también como un vestido. O sea, como que se me hace tan cute que siento que hasta puede usarse como un vestido normal. Pero esta cosa, amigos, viene con su propia bata. Oigan, esta neta sí se ve muy all money. O sea, de mujer cara, mujer de las lomas. Wow, oigan, qué linda está. Es que no sé si ustedes noten la belleza de esta bata, pero les juro que es suprema. O sea, de hecho tiene aquí como encaje como color hueso. Y pues combina con esta parte, tiene botoncitos. O sea, está re bella. De verdad que esta también es de mis favoritas. Y el color sin duda me encanta. Ustedes saben que me encanta como que este colorcito así. Ay no, amigos, qué belleza. Esta cómprensela. Neta, cómprensela, por favor. Amigos, apenas lo vi, pero esta es para la bata. O sea, son 3 piezas las que vienen en este producto. Qué hermoso y completo. Amigos, siento que me pasé de lanza. O sea, pedí pijamas súper sexys como si no estuviera soltera. ¿Qué? Oigan, no, o sea, vean eso. Tiene como aquí unos detallitos de flores bordadas que se ve divino, amigos. Qué belleza de pijama es esta. O sea, neta, estoy asombrada con lo bonita que está. Está muy bonita. Lo que sí es que Chihuahua no me gusta planchar y pues se va a tener que planchar esta cosa. Pero está re hermosa, está preciosa, está lindísima, de verdad que me encanta, amigos. O sea, bueno, no, mi favorita definitivamente es la celeste. O sea, la celeste se me hace wow. Pero esas también, los detalles son muy lindos. O sea, siento que te levantas con esto en la mañana y ya te sientes bonita. O sea, ya te sientes hermosa, sin duda alguna. Qué linda cosa, oye. Oigan, amigos, vean esta otra bata que me encargué. ¿De qué me hablas con esta abertura tan sexy, tan bonita? O sea, me gustó muchísimo el color, está cute. Ay, no sé, hasta siento que estos sí los vendría usando como para vestidos. O sea, de verdad se ven tan bonitos que
quiero ponérmelos para salir. Oigan, es que las batas a mí me encantan y de hecho esta es de la marca Loubet, la que les enseñé ahorita, que me encantan los diseños. Y ya esta también la había pedido, de hecho también en Loubet, que es otra batita que ustedes me la han visto mucho en los Get Ready With Me. O sea, también está súper bonita, es de la misma marca, o sea, los diseños son súper lindos. Vean también esta, o sea, se me hizo como que muy, no sé, colorida, vintage, y quería algo ya como que más sólido, así que me encargué esta. Está mega bonita, amigos. Es que no sé por qué, pero yo siento que dormir en bata, o sea, de verdad que es muy, pero muy fresco, se los juro. A mí se me hace muy fresco, me encanta. Amigos, y ya por último me encargué este top y estos shorts. Que estos shorts me quedaron súper aguados y de hecho parecen boxers de hombre. O sea, no me gustaron, la neta. Pensé que iban a quedar como pegaditos así al cuerpo, bonitos, la licra linda, pero no, la verdad es que es muy aguadito. Entonces no siento que pues te acomode muy bien el cuerpo. Pero lo que sí es este top. O sea, ¿qué onda con este top? Que trae como que trae sus copas también, pero me las puse chuecas, las tengo hasta acá. Ay, Diosito santo. Pero bueno, está súper bonito el color. De hecho, de este había de muchos colores, pero mi favorito fue este. Pero había rosa, amarillo, negro. Pero, amigos, vale la pena. O sea, te levanta porque te levanta la situación. Tiene muy buena calidad. Y ve, trae un scrunchie gratis. No sé si lo traigo acá. Trae un scrunchie gratis. Bueno, no gratis, ¿verdad? Pero trae ahí un scrunchie. Y también ya por último encargué este, que lo vi y dije, bueno, siento que está padre y se ve fácil de lavar para cuando te quieres poner camisetas así aguaditas y pues no quieres traer como la varilla ni nada. Siento que está muy bonito y la verdad es que sí se ve de muy buena calidad y creo que, sí, de la marca Loubet. Esta marca que les digo que la verdad sí vale la pena. Qué belleza de todo. Me encantó. Oigan, casi se me andaba pasando esta otra bata que me llegó de hecho en otro paquete muchísimo antes que estas que les acabo de mostrar. Pero vean lo bonita que está. Me gustaban mucho los detalles estos que trae la manga. Yo siento que ese tipo de batas, porque veas, trae textura como de flores. Siento que ese tipo de batas aplica para cuando tienes una sesión cumpleañera. Creo que se ve súper bien. Unas fotos con tus amigas o pijama con tus amigas, creo que está perfecta y sí está larguita. Oigan, esta neta se ve súper elegante, se la súper recomiendo, o sea, se ve cara, se ve fina. Oigan, esa es otra pijama y les voy a ser muy honesta, está divina, pero de acá se me ve todo el cotorreo. O sea, si hubiera pedido una más larguita. Bueno, no sé si les gusta este tipo de pijamas, pero yo tampoco he usado de estas. La verdad es que es la primera vez que utilizo una así. Bueno, que me pido una así. Pero pues quería enseñarles también como que de todo un poco. Está bonita, sí, está como que... no sé, siento que más de boda, ¿no lo creen? O sea, no sé, bueno, pues con esto que de acá se te ve todo el cotorreo, pues yo creo que sí aplica para una luna de miel. Y pues es como de sedita y aquí adelante tiene estos pequeños detalles, pero no sé, ¿ustedes qué opinen? ¿Les gusta o no? Amigos, pues ahora sí, esto ha sido todo por el video. Espero les haya gustado demasiado. La verdad es que a mí me gusta mucho como que este formato de estarles mostrando ropita y ustedes me gusta que en los comentarios interactúen conmigo, coméntenme qué les pareció. Y también ya sabes que todo lo que te mostré en este video lo vas a encontrar en la cajita de descripción. Te dejo los ID y también los links para que te arrojen directamente al producto. Espero les haya gustado mucho este video. Ya sabes que en todas mis demás redes sociales me puedes encontrar como Juliet Cardona. En todas andamos súper activas. Entonces pues bueno, los veo en el próximo video. Los amo. Bye.